Нумаях пулмасть Ҫӗрпӳре кӗрлесе иртнӗ Тихвин ярмӑрккинче вӗрсе хӑпартнӑ ҫирӗме яхӑн батут вырнаҫтарнӑ. Халӑха йышӑнма пуҫличчен ку аттракционсене пурне те тӗрӗсленӗ. Ҫакӑн пирки пӗлтерчӗ те Чӑваш Республикин хӑй тӗллӗн ҫӳрекен машинӑсен тата ытти техникӑн лару-тӑрӑвне пӑхса тӑрассипе ӗҫлекен патшалӑх инспекцийӗн ертӳҫи Владимир Димитриев Чӑваш Ен ертӳҫипе Олег Николаевпа тӗл пулсан. Сӑмах май, ку тытӑм аттракционсене тӗрӗслес яваплӑха нумаях пулмасть хӑй ҫине илнӗ. Хӑй тӗллӗн ҫӳрекен техника аттракцион хисепӗ ҫулсерен ӳсет. Ҫу ҫитсенех вӗрсе хӑпартнӑ батутсем те йышланаҫҫӗ. Вӗсенче вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттермелле, канма килнӗ ҫыннӑн хӑрушлӑх пирки шухӑшламалла мар, ҫакна мала кӑлармаллине палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Апла пулсан аттракционсен тӑрӑмне час-час тӗрӗслемелле терӗ Олег Алексеевич. Чӑваш Республикин хӑй тӗллӗн ҫӳрекен машинӑсен тата ытти техникӑн лару-тӑрӑвне пӑхса тӑрассипе ӗҫлекен патшалӑх инспекцийӗн ертӳҫи Владимир Дмитриев хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне мала кӑларса аттракционсене тишкерме час-час ҫула тухнине каларӗ. Кашнине вӗсене шута илмелле иккен. Пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратакан аттракционсем патшалӑх регистрацийӗ витӗр тухнӑ ӗнтӗ. Вӗсем Чӑваш Енре 223. Ыттисен вара ҫак ӗҫе юпа уйӑхӗн 1-мӗшӗччен ирттермелле. Тӗл пулура ҫавӑн пекех республикӑри техника тӑрӑмӗ пирки те калаҫрӗҫ. Инспекцин малашнехи ӗҫ-хӗлне сӳтсе яврӗҫ. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Павел Ильдков.